Bandolo musango mbe na binyo. Yende jabia la Yehova na owana mba disongobele mulongo ma bawenya onyola bonu bwa wenge. Dimalalanga o kalata Yakob bepasi be ba mwemba domi na dibua nde na di malanga mo esele dilonge bebweya be ba na mwatana na minei pule ya ndengango songo o wasi. Pule ya ndengango songo o wasi. Potisemo bwambwa etumowone. O nangete buludu teya na yo. O langwe ye Yesu de bwambo mapom. Milema mipepe mi mapuleya. Ala lokobabo na soneyala. Timbe ya ndenga ngo o kelebane. O langwe ye Yesu je emapule. Masoma mabena wa Yehova onyola malia dimakusa no muditongea na munu mwenge. Namse yalango Kristo Yesu. Amen. Yakobo bepasi be ba mwemba dom na dibua otenetela bena wa udubena loba ende moye oboli bwam. Midima bobe pe midubenika mi ma sa pe mukambilan. Amen. Bona tete na bona yeye. Yen eyala emombu nde dube jita bina no bawele dube na kwale loba. Nde yene na dube na loba le nika esi dongamene. Elangisane bolabe na midi na bobe dubenika. Ndelo ba ama sose ba bom kambla. Miodi mena me onyola subon bwa wenge nde na owana mba didubende nja didubende nje. Nini miodi me mwenya o nyola sunyana moto ena adube mongele mao ena adube ndotao ena adube msongi mao ena adube janda lao la bwemba moto ena adube moto npepe alakisan mo nyai nilondi mbom owana mba didube nde nja oba dube loba nde dube loba kata moyo na na dube na e boba dube Kristo Yesu bane bapepe badube mdimsangi bomomene bamala na tena na kwale na dube mwemba mwaloba onyola nje kem bibe wa odube ndenje nin kanye mwenya nyana nje yena odube no yanga membe lambo omabola no edube nyani dongame lambo lope disimende yeke etenge ubese wa ison le nape diwele wani ya owa mala be mambale to makengenge omiyo di manjiba wina no wele o Ɓá e sɛ wa mɔ́mɛ́nɛ́. Olakísánɛ ndé njá, olakísánɛ ndé njé. Bíá njá olakísánɛ́ nɔ́. Ɓɛ́nɛ́ epólo ó kwála na láŋgwa njá ó lakísánɛ́ nɔ́. Dîn lambo lé mwěnyá ó dikaladi wɔ́ léná, ɓona Kristo ɓá ɓɛ̂n púsɛlɛ lá jémia lá ɓona Kristo di malíyɛɛ́ nɛ́ ni ɓa si kímédi nɔ́ ó dúɓɛ lábu. O dúɓɛ́ ndé njáe mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ á ɓole ná wala ɓɛ́ mímyǒ dí wɛ́ŋgɛ̄ ndé ó nyóla mínyá má mayɛɛ ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Na maɓolá ndé wá masó matetɛ́. Eɓánjá é ɓɔ́psɛ bisɔ́nyólo ó kwála ná na dúɓɛ́ lóɓa. Ndé níka é súwéá ndé ó dimɛnɛ lá dúɓɛ ná e. Ndé sɛ́ tɔ nɔŋgɔ mɔ́ ka lóɓa ó njɛ́ á tɛ́ŋgɛ́nɛ́ ɓɛ̄. Ya wósɛ dúɓɛ lá mikúsa na ɓána ɓá nyué. Ó ɓole ɓaɓɔ́ dúɓɛ ndé lóɓa. Ya ómbwá ɓaɓóedi na ɓato ɓá ɓeboa. Tetɛ́ o sí dímbéá mambóa másu tutɛ́lɛ́ dúɓɛ lá mbálɛ. Tɔ ekombo ásu o sí dímbéá ndé mwembá mɔ́ ŋgɔsɔ toɓotoɓo. Ombwéá mɔ́ na muɓɛndɛ díɔ lá dúɓɛ ó nyóla ɓadúɓedi ó Kristo Yesu nyá bwindɛa. Amen.